Bienveni dan mo emision Mars Pie Ni dan Lanatir, Ray. Sa se mo deziem parkour de mars pie ni. Lafwa dernie, mo ti explik ou bien kifer nou mars pie ni, parski mo ti fini dir ou ki lipie gos, kouma li discharge tou bann lenerzi negatif, e lipie drwat, kouma li absorb sa lenerzi. Mo ti fer enn lexanp lor bann priz de ter dan enn lakaz parey. So, linportans deryer tousala, se pran konsians lanatir, tre inportan. Li ena boukou de soz a donn nou. Si nou detrir lanatir, nou polie lanatir, pou ariv enn zour, bann aryer tizanfan pou trouv bann zarb artifisiel, pa pou ena bann zoli. Parey kouma aster la mem, lerb inn vinn artifisiel, ou pran lerb, ou met divan ou laport, lerb natirel inn rase, inn zete. Me ou trouve, zis lamem la, ou trouve ena boukou de devlopman ki pe vini, telman dimoun modern. Me mwa, mo ti pou dir ou, kontign gard sa mars pie ni la. Mars pie ni, se pa move, pa detro, e dimoun pa kapav ignor ou. Mwa mem, mwa, mo mars pie ni bien souvan. Mars pie ni, se bien inportan pou absorb lenerzi. Kan ou rant dan mo konsiltasion, mo fer ou tir ou sosir pou rantre. Ena enn rezon. Li pa enn plas fer lapriyer, li enn plas kot ena boukou denerzi, omwin ou poz ou pla lipie anba, ou absorb sa lenerzi ki mo pe prodwir la, e anmemtan mo fini lir tou bann soufrans ki ou pa kapav vinn explik mwa. Bien souvan ou pa kapav explik ou soufrans, e mo pli kapav explik ou par kan ou poz ou lipie. Se vwala, se kan nou mars pie ni, se nou explik lanatir nou douler, nou explik nou soufrans, letan ou pe marse koumsa. Tou seki ena dan ou latet, tou lasoufrans ki ena, wi, stres, ou sok, sok emosionel, panik atak, depresion, nevroz, tou seki apel mental disorder, tousala, ou explik sa dan lanatir. E lanatir ena so solision pou ou, parey kouma ou al explik sa enn dokter, ou explik mwa, ou explik ninport kisannla, ou al rakont ou problem avek enn dimoun ki pa konpran problem, ou mars dan lanatir e ou tonifie. Dan nou pla lipie, ena bann, wi, parey kouma ou pou get enn pie, ena bann rasinn. Nou, nou pa trouv sa rasinn ki fer nou al pran lenerzi dan later. Pa trouv li, li pa vizib. Parski nou, nou bouze. Enn zarb, li bouze. Enn plant, li fix, li pa bouze. Nou, nou bouze. Se pou sa, sak pa kot nou mete, nou al brans nou, parey kouma enn laparey, ou ena plizier priz dan ou lakaz, ou tir dan sa enn priz, ou met dan lot priz. Nou osi parey, kot nou poz nou pla lipie, nou branse avek lenerzi. Mo montre enn sinp lexanp avek enn plant. Vinn avek mwa. Par exanp, kouma mo fek explik ou, mars pie ni, exakteman mem sians ki mo'nn dir ou. Vwala, mo pran lexanp lor enn plant. Ala. Ou get sa plant la, li, personelman, li pe pran so nouritir dan later. Li ena plizier rasinn, e sak rasinn ena enn rol pou zordi ou trouv sa fey la ver e ou trouv li an bonn sante. Setadir nou, personelman, nou, seki nou apel sa rasinn la, pou nou li pa vizib. Li dan nou lipie, exakteman, se kan nou pe marse koumsa, ena bann, seki nou toultan mo dir magnet. Se bann magnet ki traverse. Mo ti explik ou, nou lipie drwat so rol e nou lipie gos so rol, ki lipie gos ena enn discharge enerzi ki come back, e lipie drwat ki pran bann lenerzi. Mo donn enn sinp lexanp. Mo pran lexanp lor enn pie. E mem afer, li, li vizib. Nou, right? Ou trouv sa bann rasinn la? Sak rasinn ena so rol. Ena so pli peti rasinn, ena so pli gro. Vwala, ena tou sort groser bann rasinn la. Pli pie la grosi, pli so rasinn osi grosi. Me ou trouve sa rasinn la, ki li pe al pran, li pe pran nouritir direk dan later. Setadir li tonifie, li pirifie, li resourse par so rasinn. E anmemtan, pa oubliye, si mo met li dan later, mo pa les li gagn soley, se li perdi enn kalite. Li kapav sek ou ki li kapav sanz sa vre kalite ki ena, sa ver ki li ete la. Vedir, Li bizin lenerzi soler. Li bizin tou sa, lenerzi liner, soler e tou seki pas dan le sistem planeter, dan le sistem, dan tout lanatir. Vwala. E anmemtan, li bizin anrasine. E nou, seki nou fer, nou, nou bizin tonifie, pirifie, resourse dan nou servo e nouritir, e anmemtan, nou osi nou lipie. Right. Pou nou, ou pa trouv rasinn la ale. Me li pa vizib pou lizie, me ena sa, sa ki nou apel lenerzi. Nou ena bann pwin prinsipal e spesial ki nou pran depi dan later, ki nou monte. Se li tre, tre, tre inportan ki nou bizin ena sa bann pwin la koumsa. Vwala, nou osi, e nou pran sa lenerzi la, kouma mo'nn explik ou, nou zet par lipie gos pou tou konpresion ki ena dan servo, nou oblize discharge, kouma mo ti fer enn lexanp semenn dernier, mo ti dir ou, kot nou pran enn lexanp, nou dir ki dan enn priz de ter, ki so rol dan enn lakaz, mo ti fini explik ou, me nou osi parey, nou bizin tanzantan fer sa aktivite la, fer lenerzi traverse, fer enn sirkwi. Alor, samem ki bon, ki nou mars pie ni, nou rezet tou konpresion, tou tansion, e nou repran tou lenerzi ki sa later la donn nou. Nou al enn tipe pli devan. Ena enn sians ki boukou dimoun pa kone. Ou get, kan ou gete leswar, ou trouv kantite zetwal. Sak zetwal ki ou trouve, li ena enn lefe. Dan later osi parey, li exakteman li link. Vedir, anba, dan nou sol, nou ena bann lefe magnetik. Right. Se sa ki tonifie. Bien souvan, ou trouv bann lakaz li krake, ena bann problem ki zot al met zot kolonn lor enn ner. Savedir, dan later nou ena bann ner. Partou nou ena bann ner. Li kapav pa pre-pre, li kapav lwin, apre tan kilomet nou kapav gagn bann ner la, me se sa, parey kouma ou trouv sa sistem zetwal kouma li trouve la, savedir li link avek bann ner exakteman dan later. Me kan nou marse, samem ki sak fwa mo pe dir ou, mars pie ni, se nou gagn sa bann vibrasion ki ena la. Savedir sak mouvman ki nou sistem planeter, e nou sistem later osi ena mem mouvman, e kan nou pe mars direk sir lesol, e nou pe gagn enn lenerzi anplis ki, koumsamem ou trouv bann plant, ou get bann gro gro zarb, ou get bann, get kouma mo montre ou enn zarb la. Sa pie la, ou trouve, li, enn pie li tonifie bien. Nou al pre ar li. Vwala. Ou trouv sa bann zarb la? Sa, enn espes ki so bann rasinn, li zet so rasinn anba, vedir, pardon, li pou pran plis lenerzi ankor, li vini. Sa, enn lot fwa, mo pou explik ou kifer dimoun gard long seve, parski dan so seve osi, ena enn fason li tonifie. Mo pa pou koz lor la zordi, me plis zordi, mo koz plis so bann rasinn, e li pran lenerzi, kouma lafwa dernie mo ti montre ou, li pran lenerzi, li amenn dan limem. Get zordi, ou gagn sa pie la, li bizin date plis depi avan 1700 sa, pie la. Li kapav an 1600. Pie la, li deza la, li existing, e touzour li la, e ankor, li kapav viv si lom pa detrir li, pa trouv linportans pou zet li anba. Mo panse isi, li bien proteze, pa pou ena li, me lezot plas, lom inn kapav abat tou, me sa, li pe kontign viv. Kifer ou krwar li pou kontign viv? Kan ou get li koumsa, ou trouv li bien an bonn sante. Li pou viv parski li dan enn bon milie, li pe profite, li profit lanatir, li profit lenerzi soler, e li profit de tou, e li santi li bien, li an plas, me zot ena bann dialog, bann kominikasion ant. Sirtou, ena plizier pie, get par deryer mwa, ena bann gran pie, bann gran zarb, ou trouve, tou sa bann pie ki ena la, zot an kominikasion. Zot parey kouma nou, nou ena bann vwazin, me selman zot, ena sertin group zarb ki res touzour an akor. Ena bann zarb ki pa an akor. Me nou ena bann zarb ki sirtou zot la, konbien santenn dane, me zot an akor, me zot ena enn kominikasion ant zot, setadir an armoni. Se pou sa ki nou osi, pou nou res an armoni, nou bizin bien branse dan later. Si nou branse dan later, se touletan nou pou profite. E nou pou ena lespri kalm, lespri trankil e enn silans dan nou. Non, non, sa move. Vwala. Kouma ou trouve, isi nou ena enn ti riso, nou apel li enn ti riso. Vwala. Sa ti riso la, se enn delo ki vremem fre e pir. Sa delo la, de nos jours zordi, dimoun pa pou kapav al konsom sa delo la osi brit. Kifer? Parski dimoun inn frazil. Sa zafer ki zot pena mars pie ni la, se dimoun inn izole, inn bloke. Se pou sa ki ou trouv zordi dimoun, kan ti ena bann tsunami dan Indonezi, zanimo pa'nn mor, me dimoun inn mor. La ou bizin kone kifer, parski li pa konekte avek later. Li izole, li artifisiel, avek so bann relizion, avek tou so bann liv ki li ena, pa'nn permet li, mem so bann ekrivin, so bann bondie pa'nn permet li dir li ki ena tsunami pe vini, me par kont, bann zanimo la, zot pena okenn liv, zot pena okenn lekritir, me zot inn kone. La ou gete, ou fer ou swa ki pli bon. Mintnan ou get sa delo la, la. Nou, ansam, nou ena nou bann eleman dan nou, dan nou sistem, se sa delo la. Enn lexanp ki montre ou bann zarb la an armoni ek sa. Zot benefisie sa delo la. Lontan, bann gran dimoun lontan ti pe bwar samem delo, pa ti ena delo potab, pa ti ena okenn bann delo, e samem delo ki ti ena pou bwar. E tou dimoun ti pe viv, e san ki gagn bann maladi ki aktielman dimoun telman inn artifisiel, frazil, zot pe oblize bwar delo bien filtre. Me sa delo la, se enn delo, li kapav, ou kapav dir mikrob. Parski nou ena antikor. Si nou mars pie ni, nou antikor travay bien, okenn mikrob pa gagn rantre, parski nou immune system for, li atak avan ki mikrob la rant dan lekor, li atak li. Me se pou sa ki ou trouve, mo donn ou bann bon lexanp. Si ou resi ogmant ou immune system, mem delo larivier ou kapav bwar, mem enn delo pa bizin filtre, pa bizin met klor, ou pou kapav bwar li. Me selman si ou pou al bwar li, aster la ou ena sans, risk. Fode ki ou travay ou bien lerla. Me mo donn ou randevou pou lasemenn prosenn, mem er, pou enn lot emision Mars Pie Ni.